Nos ta sumamente contento di por culmina loke ta e campaña di Purina Pawsome Holiday, un campaña cu nos ta haci cu hopi amor pa e tur e mascotanan di Aruba pa celebra tambe loke ta e fin di aña. E aña aki nos ta tin masha masha hopi mascota cu a participa, e doñonan di mascota responsabel, nos ta tin premionan tanto pa e mascotanan, e pushi, e cacho cu ta disfruta di e cuminda di Purina, pero tambe pa e doñonan di mascota responsabel. Nos ta tin premionan manera 1000 florin cash, nos ta tin un aña gratis di cuminda pa mascota, casnan pa pushi, casnan pa cacho y hopi otro premionan leuk. Y awe nos a haci entrega na señora Chelsea cu ta e ganadora di un aña gratis di cuminda pa su mascota. Den e caso aki señora Chelsea tin dos pushi, a Pus cu Baby, y nan ta bay disfruta henter 2025 di e miho productonan di Friskies cu ta nan preferi, tanto cuminda seco, bleki, nos tin tambe e Friskies Party Mix Snacks cu e pushinan ta bira loco p'e. Cada luna den 2025 señora Chelsea su pushinan lo ricibi un pakete for di Compra cu ta e distribuidor di Purina kinan na Aruba. Ma drenta Ling Sons ma wak e señora cu ta haci su best pa hende participa tambe, anto el a splica mi con pa haci'e, anto ma ya mi tin mi Friskies caba den mi karretje cu otro cos tambe, dus ma bay paga anto bin bek pasobra bo nunca sa. Friskies ta nan cuminda y cu otro cos extra ma miho. Danki pa e campaña, mi ta echt echt happy cu m'a gana y m'a spera mi ta dumi cu e otro e next promotion. Nos ta nos kier a gradici tur e personanan cu a participa den e campaña di Pawsome Holiday. Nos kier a felicita tambe tur e ganadornan y keda pendiente subi riba e Facebook page di Compra pa asina por ta up to date riba e proximo campaña di Purina.